Nous voici au deuxième jour de la 6e semaine et nous allons voir le psaume 18. I will love thee, O Lord, my strength. The Lord is my stony rock and my defense, my Saviour, my God and my might, in whom I will trust. My buckler, the horn also of my salvation and my refuge. I will call upon the Lord, which is worthy to be praised. So shall I be saved from mine enemies. The sorrows of death compassed me, and the overflowings of ungodliness made me afraid. The pains of hell came about me, the snares of death overtook me. In my trouble I will call upon the Lord, and complain unto my God. So shall he hear my voice out of his holy temple, and my complaint shall come before him. It shall enter even into his ears. The earth trembled and quaked, the very foundations also of the hills shook, and were removed because he was wroth. There went a smoke out in his presence, and a consuming fire out of his mouth, so that coals were kindled at it. He bound the heavens also, and came down, and it was dark under his feet. He rode upon the cherubims, and did fly. He came flying upon the wings of the wind. He made darkness his secret place, his pavilion round about him, with dark water and thick clouds to cover him. At the brightness of his presence, his clouds removed, hailstones and coals of fire. The Lord also thundered out of heaven, and the highest gave his thunder, hailstones and coals of fire. He sent out his arrows and scattered them. He caused forth lightnings and destroyed them. The springs of waters were seen, and the foundations of the round world were discovered at thy chiding, O Lord, at the blasting of the breath of thy displeasure. The Lord liveth, and blessed be my strong helper, and praised be the God of my salvation, even the God that seeth that I be avenged, and subdueth the people unto me.
and setteth me up above mine adversaries. Thou shalt rid me from the wicked man. For this cause will I give thanks unto thee, O Lord, among the Gentiles, and sing praises unto thy name. Great prosperity giveth he unto his king, and showeth loving kindness unto David his anointed, and unto his seed forevermore. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Le psaume 18 est une puissante expression de confiance et de délivrance. C'est un chef-d'œuvre qui résonne profondément chez ceux et celles qui cherchent à se rapprocher de Dieu. Ce psaume est un beau mélange de vulnérabilité et de victoire et révèle les profondeurs du cœur de David. C'est un témoignage de la fidélité de Dieu dans les moments difficiles. C'est plus que de la simple poésie ancienne. C'est un guide pour vivre une vie ancrée dans la foi. Le psaume 18 se démarque parce qu'il a été écrit à une époque où l'habileté de David au combat et sa confiance en Dieu étaient toutes deux magnifiquement mises en valeur. Il commence par une belle expression d'amour et de confiance en Dieu et se transforme en une description vivante de la puissante intervention divine et se termine par une célébration de la victoire. Chaque section est imprégnée de la tourmente émotionnelle et spirituelle vécue par David, transformée en un morceau de culte intemporel. L'imagerie de Dieu comme rocher, forteresse et libérateur dresse le portrait d'un protecteur inébranlable et puissant, renforçant le poids historique et émotionnel du psaume. Comprendre le contexte des luttes et des victoires de David nous permet d'apprécier le psaume comme une déclaration vivante et respirante de la protection et du pouvoir de Dieu sur nos vies. En reliant nos propres défis à ceux de David, nous nous souvenons de la nature intemporelle de la délivrance de Dieu et de la force d'une foi inébranlable. Le psaume 18 nous enseigne la prière dans les moments difficiles. David a épanché son cœur et nous devrions aussi le faire. Dieu répond aux prières sincères, pas seulement aux paroles, mais aux appels sincères à l'aide. Faire confiance à Dieu transforme nos peurs en foi. Comme David, nous pouvons affronter nos géants, sachant que nous ne sommes pas seuls. Nos batailles peuvent paraître différentes, mais la victoire vient de la même source. Il s'agit de célébrer la victoire, sachant qu'elle vient directement de Dieu. Prions. Seigneur Tout-Puissant, toi le roi des rois, apprends-moi à garder au centre de ma vie ta parole. Lorsque je suis confronté à un défi ou que je célèbre une victoire, que ma première action soit de me tourner vers toi. Que je réalise que ta force, ta protection et ton amour sont aussi réels et disponibles maintenant qu'ils l'étaient pour David. Sois mon roc et ma forteresse, maintenant et toujours. Amen. Piste de réflexion. Premièrement, dans votre vie de foi, que signifie pour vous l'image de Dieu comme forteresse et rocher? Deuxièmement,
Pourquoi est-il important de louer Dieu dans le désespoir et la victoire, selon le psaume 18?